Abezolimo eMntla Koloni bathi bathwaxeke ngamandla susela oko kwaqhambuka iintethe ezitshabalalisa iifama zabo kweliphondo. We have an enormous outbreak of locusts this summer season. It started in September last year, beginning of the summer season, and we're now on the third wave of this outbreak, and this is an enormous one. Athi kuya kuba nzima nangakumbi ukuzilawula ngenxa yokushokoxeka kwezixhobo namafama kwathi ezintethe zakuphazamisa nesivuno kwiifama ezingakwimilambo iVaal neOrange River. And if we can't spray all the locusts timely before they get onto the wing, they can move to the irrigation areas of the Orange River, the Vaal River, as well as the Free State. Abezolimo kweliphondo lithi liwunika ingqwalasela lomonakalo logama zikhula izimemelelo zokuba neminye imibutho ingenelele. Currently the situation is this, the latest one which is now created a serious concern for us is Namakwa. The department have managed to get the service of 2 helicopters. So we have controllers on the ground. Ezintethe zinonelwe kwidolophu ezinefama ezibalelwa kumashumi amathathu kweliphondo nakwiphondo lasentshona Koloni.